Mũtetheesya wa vakuvĩ kwĩ President William Ruto, Farouk Kibet, nĩwamwenda kana nĩwamenda mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau na kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana kũkwata maendeeo. Farouk aineenea ngalĩkonĩ sya mwalo Ũkamba wa Masakũ kavindanĩ kala matwaĩĩsya kyathĩ kya kũmathangaasya na kũmokĩlya atwai ma tũmota. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ila eatĩanĩte nasyo, evo mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya na ala maweta kana President William Ruto nĩwĩyumĩtye kũmathũkũma Akenya kwa wĩthĩanu kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o. Angelina Musee na maũvoo. Ndongoi ii ineenea ngalĩko sya Mwala itongoew'e nĩ Farouk Kibet yu nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũmĩkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto nĩ kana mavikĩe kũkwata maendeeo. Si mnataka serikali? Nyinyi mungependa kutembea na yule mkabila suit kombo kweli, nyinyi watu ya Ukambani? Hata yule mtu hana sura, mimi nawauliza, si mnajua suit kombo? Yule alifukuzwa na Kawaya bunge. Mnataka kutembea na huyo mtu ama aende akienda? Aende akienda? Hebu Wakamba mnionyeshe, aende asiende? Ule mtu aende ama asiende? Mtaletewa hapa mdomo na mtaletewa kazi hapa. Wale wengine tunajua ni kupiganisha watu, ukabila, kuchochea. Nyinyi mnaambiwa ati msikae ndani ya serikali. Mtakaa ndani ama mtakaa nje? Mtakaa nje ama mtakaa ndani? Nĩmaweta kana vaiĩ na vata wa Kenya yu kũlulutĩkw'a nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kũmĩvithũĩsya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Watu wa Mwala, Rais William Samoei Ruto anapenda Wakenya wote, na nyinyi muko kwa list ya ile Wakenya wanapangwa. Tuwe kitu kimoja. Wakamba hawezi kaa nje ya serikali. Hiyo sio desturi. Na sisi tunajuanga hawakai nje ya serikali. Maana ni watu wanajipanga. Kupata barabara ni serikali. Kupata maji ni serikali. Kuendelea vizuri ni serikali. Nyinyi mtakaa nje? Nyinyi mnakaa nje? Hivyo mswada ambao unasema ati kwamba tunataka kuongeza term of the president from 5 to 7 years, wakati utafika katika bunge ya kitaifa, tutaangusha, kwa sababu Kenya has a stable constitution and we know our president has no intention whatsoever to extend his term in office. Ũoka kavindanĩ kala makwatĩanĩa kũmathangaasya atwai ma bodaboda ngalĩko sya Mwala. Lakini ndugu zetu wana bodaboda, unajua nyinyi ni watu wa power, nyinyi ni watu wa nguvu, unaweza okolea mtu maisha. Lakini nataka kuwaomba, kwa bahati mbaya muweze kupata ajali ama mgusane na wana magari na wengine, kaeni pale, askari aje, mfanye mazungumzo, insurance iko, ishughulikie. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ngalĩko ya ũlei wa kũmĩweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩkũtongoesya kwa term ũmwe. Kindiki aneena kĩĩ kavindanĩ kala etambũkĩte kũthima kĩwanza kya Ithookwe, kauntinĩ ya Kitui, na ĩtinanĩ kũtwaĩsya kyathĩ kya kũmathangaasya atwai ma bodaboda Tharaka Nithi. Sasa, kama mimi ni mmoja wenu hapa. Mimi ni jirani yenu hapa. Mimi ni deputy president wa Kenya. Alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose.